Hey, la maxabukazi e-80s bangathi ndimi lo wasukelayo kodwa hayi ndisatsho mna bhetele sihlale neza ancestors e-70s bhetele siyazi bahleli nabantu abadala nathi le yaba be-80s base-indenial ngengugo yabo hayi khona mani uyibonile la picture yabo engathi si-itsamopa ndingenzeka uba bahamba namadoda abo ke pha akona otamthura samu yabanxibela outfit nabo pha kaloku abaya indoda bayithi kukho nabanye apha kwezi friends zam xa ndonqene nje uba ngandikrwada badwelile ke pha benze laa line bayenzayo xa befota endiqonda apha inoba i-caption izawuthi supporting a friend kandisithi hayi bo kukho unxibela happy birthday ndithi le all black ingathi i-memorial service siphinde ke sincwaswe ngaba bantu kwezi ndawo sihamba kuzo bastif ke ne-foreplay yabo ke ingathi udefrost freezer fondini ingalo zide zibe nenkantsi uthi esibaredi untombi odidi fondini awusekho kwalapho wena gqiba hambe sithi awufonyozile but ke guys abantu wethu nabo manje abasisaba kuza basathwane